Khe friends song no joto no phaikam ya phaiphi ou tini bo video wo. Khe friends song, ang thanai last video nang no sai khnari ha YouTube Short monetization no tui ye keha update phaimo. Hing khe friends song, tini yo khe chung chini YT Studio wo update nailai nai. Abo chini YT Studio aro wo phai di pha, phai ya hing khe nang bo ha le nuh pho no nuhpai khna, hing khe si pho sipai khna hing no ma choung ou. Arpho friends song, nang si ya kho ong tong ha hing khe bo video no nai di. Chini YT Studio wo tma option phai ha, gbangma option phai ha, abo short monetization no tui ye. Hing khe chung taoh wo nailai nai, ang nang no video wo A to Z details phnuh nai, nang nai ye tong di, je nang bo update no sini mchu khe. Hing khe nang YouTuber ong tong khe obviously bo si ya nai nang ou hing ye no ang ma choung ou, are bo ye nang nai ye tong di. Hing di khe chung nailai gana. So hing khe friends song, ang taoh wo aini YT Studio apps open khe nai. Bo YT Studio apps open khe chung nailai nai, aro tma update phai ha. Hing khe taoh ang open khe hai. Khe open ong tong ou YT Studio apps. Nang pho bo update phai ya kho ong tong ha hing khe, Play Store wo thanng ye nang bo no update khe ye la di, YT Studio apps no, hing khe update khe ya pho no phai ou. Phai ya ong tong khe bo nang update khe ye la di. Khe friends song, taoh aini YouTube channel ang open khe ha YT Studio wo. Hing khe friends song, ang taoh nang no phnuh nai. Ma update phai hingmo khe friends song, skang pho le ro monetization hing ye keha option tong ou, arpho taoh khe earn hing ye se phai ha. Hing khe friends song, ro tma phai ha, ang taoh nang no sai khnari ni khe chung ro earn button no click khe nai. Ro earn button no click khe hing khe nai di friends song, skang pho le ro wo bodei khe gbangma option kroi, skang le ro wo asuh option pho sa, kenoi ketham se, hing khe taoh le gbangma no option phai ha. Tma hing khe YouTube chung no income khe mani lama gbangma taoh wo chung no ro wo phnuh ye ri ha. Hing khe friends song, chung last video nailaimo chini short monetization ni update no tui ye monetization on ong nai hing ye. Khe friends song, finally chini abo updates ro YT Studio apps wo pho no phai ha. Hing khe taoh wo chung bo tola wo scroll down khe nai, tola wo scroll down khe hing khe nai di friends song, nang ro srai khe no nai nuhmai ou, skang pho ro wo chini 1000 subscriber, hing khe 4000 hours maha se chung no ro wo phnuh yag ou bo apps wo. Hing khe taoh wo khe chini abo pho double ong ha, chini monetization criteria pho nai di, 1000 subscriber le already tong ou ro wo. Hing khe tre keha khe kma public watch time hours nai di, ro wo nang nai nuhmai khna. Public watch time hours khe bo 4000 keha, 10 million keha tong ou. Hing khe bo 10 million khe tma ni bo ye, bo 10 million khe chini shorts video creator, jara shorts snamnai rao bo panda wo se. Hing khe friends song, je long video snamnai rao bo khe bo 4000 hours complete ma khe nai 12 months ni bsing yo, nang ro nai pho no nuhmai khna 365 days hing ye soi tong ou. Hing khe tre keha khe short, jara short creator rao khe bo 10 million views ma tui nai 90 days ni bsing yo. Khe 3 month ni bsing yo no nani bo 10 million views complete ma khe nai, abo ong khe nini short dei pho monetization ong ye thanng nai. Hing khe friends song, sanimo khe tma, nang ro wo confuse tang di, monetization le ro phung nai, ro phung nai se, je keha wo nang khe lamai ou. Je long wo khenchu khe bo long wo khe di, hing khe je short wo khenchu khe bo short wo khe di. Kintu nini criteria le je keha no nung fulfill khe hing khe nini short long kenoi ni no monetize ong nai, nung kenoi ni no video upload khe ye nung income khe mai nai. Hing khe bo no friends song, short ni monetization ni update chini YT Studio pho taoh le phai ye nuh yag phai ha. Hing khe friends song, nang bo no kaham khe mchinchu khe, short no tui ye tre nang kaham khe mchinchu khe, aini comment box wo comment khe di. Ma hing khe long wo chung asuh somoi ri ye samung khemo nang success ba achievement mai ya ongkho, achievement mai ya kho ong tong hing khe, nang abo no tang ni sleh ye tong hing khe, nang shorts wo samung khe di. Ma hing khe shorts wo asuh khe no taoh wo viral ong tong ou videos rao, hing khe views pho no kaham kaham khe phai ou, subscriber pho no kaham kaham gain ong ou. Are bo ye friends song, nang shorts wo samung khe di hing ang nang no advice ri nai, nang yak kar ye ta thanng di. Khe friends song, bo no tini ni YT Studio ni update phaimo. Nang bo updates brekhe ma tong yag ha, comment box wo comment khe sa di. Hing khe chung next video tre kaham kaham topic nailai nai. Khe tini jora